ដែលមានសេចក្តីមានបញ្ញាឆ្លាតឆ្លៀតនៅក្នុងព្រះវិន័យដោះស្រាយបញ្ហាទៅបាយយើងប្រុសយើងស្រីបានជ្រាបនៅក្នុងពេលនេះមកជួយបំពេញបន្ថែមបច្ចៈបន្តិចសង្ខេបសេចក្តីដែលលោកថែបានឆ្លើយបាយបាញ់ កថានេះត្រូវធ្វើនៅក្នុងសីមាឯកភាពគ្នាហើយហើយសីមាដែលរួចឆ្លើយថែឆ្លើយបាញ់មិនគឺមានពីរប្រភេទមួយពុទ្ធសីមាដែលព្រះភិក្ខុសង្ឃចរសោតចរអានេះគេហៅថាពុទ្ធសីមាមួយទៀតគេឲ្យឈ្មោះថាអពុទ្ធសីមាគឺសីមាដែលព្រះភិក្ខុសង្ឃមិនបានសោតចរ ថាចង់ទីសេចក្តីឲ្យយើងឃើញជាក់ស្ដែងអញ្ចេះបងថាបុទ្ធសីមានឹងវាកើតតាំងពេលណាអបុទ្ធសីមានឹងកើតតាំងពេលណានៅពេលដែលរដ្ឋាភិបាលបងរដ្ឋាភិបាលនិយាយមានសិទ្ធិមានអំណាចនៅក្នុងការហរកាត់កម្មសិទ្ធិដីនោះបងកម្មសិទ្ធិដីភ្លីប្រគេនដល់ព្រះភិក្ខុសង្ឃ ថ្ងៃណាខែណាឆ្នាំណាដែលគេកាត់ចូលមកថ្ងៃហ្នឹងគឺថ្ងៃហ្នឹងខែហ្នឹងឆ្នាំហ្នឹងជាថ្ងៃចាប់ពីពេលហ្នឹងមកជាថ្ងៃដែលវត្តនឹងមានសីមាឲ្យស្វែងប្រវត្តិមួយគេឲ្យឈ្មោះថាវិសុងគិមសីមាវិសុងគិមសីមានេះជាសីមាដែលព្រះសង្ឃមិនបាច់សូត្រចងទេ ពោគឺសំដៅទៅលើតួវត្តទាំងមូលផ្ទៃវត្តទាំងមូលហ្នឹងជាវិសុងគិមសីមាហើយវិសុងគិមសីមាហ្នឹងធ្វើកម្មបានកម្មអីខ្លះធ្វើកម្មបានទាំងអស់មិនមានការលើកលែងមានន័យថាបពោះក៏បានធ្វើកថិនក៏បានធ្វើអបោសតកម្មក៏បានធ្វើកម្មអីផ្សេងៗទៀតដែលតាក់ទងទៅនឹងការងាររបស់ព្រះសង្ឃនឹងបានទាំងអស់អានេះក៏ឈ្មោះថាវិសុងគិមសីមា ដល់ពេលដែលពុទ្ធបរិស័ទបានជាឧបដីនឹងហើយតែមានសីមាវិសុងគិមសីមានឹងហើយណាបងធ្វើកម្មអីក៏ធ្វើទៅមានការងារអីកម្មអីដែលព្រះសង្ឃត្រូវធ្វើធ្វើចោះអត់មានបញ្ហាអីទេហើយបន្តមកដល់ពេលដែលខ្ញុំញាតពុទ្ធបរិស័ទមានលទ្ធភាពកសាងព្រះវិហារកសាងព្រះវិហារនឹងរួចព្រះវិហារនឹងហើយគេជាទូទៅហៅថាធ្វើបុណ្យបញ្ចុះសីមាមួយទៀតគឺ សីមាលើក្រោយនេះមិនមែនធ្វើវិសុងគិមសីមានឹងទេគេឲ្យឈ្មោះថាបុទ្ធសីមាគឺបានដល់ការធ្វើខន្ធសីមាដែលមានចងសមារសង្វាសសីមានិងតេជេវរាវិបាសសីមានិងសន្តមត្តទួព្រះវិហារនឹងជារងអបោសតក៏ជារងអបោសតអញ្ចឹងនៅពេលដែលធ្វើព្រះវិហារហើយមានបញ្ចុះសីមាមួយទៀតប៉ុន្តែបញ្ចុះសីមានេះសុទ្ធតែបញ្ចុះធ្វើអីសីមានឹងបញ្ចុះធ្វើអីទៀតបើថាសីមាពីមុនមានហើយ សីមាដែលចងនៅក្នុងព្រះវិហារក្រោយនេះវាមានតួនាទីសំខាន់មួយទៀតជាងវិសុងគិមសីមានឹងទៀតវិសុងគិមសីមានឹងនៅពេលដែលពុទ្ធបរិស័ទនៅពេលដែលព្រះសង្ឃលោកត្រូវការធ្វើកម្មមានការប្រពោះជាដើមអញ្ចឹងណាបងព្រះភិក្ខុសង្ឃដែលគង់នៅក្នុងវត្តនឹងមានប្រមាណអង្គត្រូវនិមន្តចូលមក ជុំគ្នាទាំងអស់អត់អាចនៅបែកដោយគណៈគាត់ពួកដោយក្រុងនៅក្នុងបួនប្រាំអង្គហើយបួនប្រាំអង្គខាងនេះបំពេញអង្គសម្បត្តិការបីមិនបានទេត្រូវមកជុំគ្នាទាំងអស់អានឹងវាសុំគៀមសីមាប៉ុន្តែបើសិនជាព្រះភិក្ខុសង្ឃទៅធ្វើព្រះវិជាហើយដល់ពេលដែលចង់ប្រពោះថាប្រពោះមានប្រមាណអង្គប្រពោះមានឧទាហរណ៍មានប្រាំអង្គអញ្ចឹងមួនមកដល់ប្រាំអង្គប្រមាណអង្គទៀតមិនមួនមកក៏អត់ទៅនឹងមិនដល់កត់ធម្មតាអញ្ចឹងទៅក៏អីដែរ
khăn là sẽ va đây anh đang kia sẽ va đây là bị khổ sang cho vì nghi sưu là không ca đi buồn bởi thay là không vận ra biến trở chụp xe vật khmai dân chắc của thọ là bộng bùa nhớ mình miên là tập hiếp bộng bùa rồi vận và sang rộng rồi ăn vận bộng bùa tế mình miên là tập hiếp vừa đọc năng tế chẳng vận vận bạc ác bộng bùa ấy chắc vật bởi vì khổ sang miên đập rồi ăn không vất thôi dạng vậy anh ấy cứ bờ miên khá là xa vã cứ xa vã là không bởi vì khía năng hay dương quân là quân bạc ông nó mở một bên phơ một phần xa mặt kia cao bằng cao muốn chứ sạch bên bờ bình chọn khăn là xe mà nên tế bàn để chọn một cua chọn phùa bò sốt đâu là muôn mò chẳng có ọ mà quạt là nguyên mà bán nguyên mà rối muôn mò mà rối miên bì rối muôn mò bì rồi chẳng bán cái trò cái chọn khăn là xe mà mùi tiết chứ được nông bởi vì khía là mây dư là không phơ cao bằng chân bởi xâm ra quạt chừng đi
bất mê tâm bản tâm ban cho khăn bản tâm ban cho khăn là sẽ má và đã vì miền bị sông kia mới sẽ má nó sai cả hai vì sông kia mới sẽ má chứ sẽ má tu trang bên là thằng học nông vật năng trần mù và vật trần mù năng miền bị sông kia mới sẽ má hết phương cam ấy cả bạn đấy và nó chiếm viên là bên đất phương mình ai trở bị khổ sang lên đây đấy muốn làm ăn phơ hay là cứu nơi nó và ăn cứu nơi này và ăn hay thật mà hãy mà thế tàu để mong chung đi tôm ai nhăn cả thân là thà là cái ứng oi sầm bạc ba nên phải khóc khóc lại kia tại phần ăn tê nên đẹp tôm cho nó sẽ mà cắm nó một bên mình thêm này xịt đây phần ăn hay mình chọn xạ xuống đẹp tôm cho nên cả thân là cắm thiệt tế chọn xạ xuống đẹp tôm cho nên càng nghĩ để bước qua được sát một bên phước đồng không bê đi tại phần rất đau ca cả thân là tiền đi đôi anh lục thai bàn khởi sạp hái sạch cao và phim của bác của tờ vào sát hạ đôi chứng miên sạch phim của cất của khế không phải vì sạch phim thầm ở đà nhưng miên bác vào sát miên ca khoát phê kể là phim cái này mũi tao cái này mũi bằng bánh con cả thân là tiền hạ đôi chứ con cả thân là tiền đi miên lạc khăn là phim xe phê chiên tiền ở tay thầm ở đà nó chứ vì mà đang thao bị miên ở rong miên lạc khăn là phim chẳng mấy và để vượt qua được sát tay tay trở lại tay tay đau là đau cao cả thân thân hạ đôi chia miên ca trở lại miên ca một bên phơ con cả thân tiến nó la nó cột cất cột kêu vì cái này vui đau cái này vui chẳng xua đu thay đu thay bệnh chết thật ta con cả thân là tiến nó miên lẽ khả năng bị xe play chiên tiêm thăm ở đa nâng phật man phật ca đây hà điện sông bị sai chân đi ăn tiêm mà hà thì đã bao bất ra mà hà thay đa chụp ra vâng chẳng xua thôi chịt đó ngon bẩn bẩn đấy ta ọt chăn thế sài chẳng hạn mẹ về chân nhà rồi chân hết nhôm bàn chỉ điểm ấy cô xong rồi cả tập thêm một dồi dạng các bác bài rồi bác lục rù mà ha chân hết nhôm sạp dồi một bàn na đầu thơ tay mà dần đầu thơ tay thảo quật đi chơi một thân ca rồi mình ca mới nhận nhôm sài vỡ ca đó mạnh bàn thay ca bộ phổ biến thì xung kia mà xây má cứ tu vận từng mưu lần ấy để cho bạc bộ tạm cho bạc phai ở vận xịt lì nâng cái cầm nắp ôi ngày ná ngày nâng ấy xây má lớp với xoay bộ quạt chứng này nhộp chìa bắt bởi kỳ xua tha ốc vận nóng phải cho xa này bạn phải cho xây má lấy phương thân cơ đây nhật nhộp cũng chưa trong đâm thả cơ cần cất sạp lúc đi bởi phở cấp bơ mình cho bạc cho xua lục rưu chào đại ca tiền bộ chân bên đây thả cơ đấy nhộp cơ đó các ác nằm mô tình yêu thương ác nì ác nằm mô tiết đi chúng mình chân cho bên xuống mà bật thăng cấp mà sống đọc hà sập bìa lắt vô chân của ông xuống thà cả thân ấy miền thiếp của trước ở cây nhận nhôm chơi cho một tí chết ngày hôm nay nó thạc với ca thông thiết nó miền tầm lái cho tí say nó khóng bọn nít việc lái vì bọn đặt tay chẳng hết ban thì nhận nhôm miền sử túc lâu chất thức hạc với đôi chữ khăn bộ bọn nâng cư miên các lệnh bị bọn đặt tích đôi hẹt phạm nhãn xôn phạm hà thay trìa xả thụ trìa phai phạm nhãn vây khả đê hà nhãn xôn bị xa trìa phạm nhãn thì mỗi con cả thân là kiến ức lệnh bị bọn đặt tích đôi cả bọn đặt tích tiết đôi chữ bọn trầm rãn trầm chân là nghe giúp bọn phải chạy buôn hay là bọn xong cả tiên xong cả ta tẹt cái nào cả tiên nhiệt nhôm chỉ ra thà bọn cùng rập khuôn mà rồi thằng ấy bay năm rưỡi cả bọn ấy xây xây nhiệt nhôm trong phương khe này cho năm nát cả bàn bọn này cũng thử khe trẻ từ co nát bù bây giờ nó miền nhiều bọn này vừa mang cầm nát thầm nói thôi nếu mà bây nhôm thôi rung lên cho bàn cứ như nâng kha đời mà xong bọn nó cũng một bác chăn mình cất rưng cái bàn buồn ở bọn nâng mà thay cả thân là tiết lấy bị bọn là tí nói ca cả năm nay ta mà phê bằng buôn thay chặt đăng thì thay mà rồi khè xoay cái tôn là thay đập rạp cắt khè cả đất cào đi mà phê bằng buôn thay nên cứ mà ai thôi chứ cả thân quan thế ở nhiệt nhôm cha má đang mà phê bằng buôn thay mà rồi khè xoay từ tôn là thay đập rạp cắt khè cả đất à lâu ngày nay của màn cờ khè cả đất thế nhôm màn cờ đấy của màn của bay cát ปุ๊บไปกะอ่าปุ๊บเปิ้ลก็ปุ๊บเปิ้ลจ้ะปุ๊บไปก็ปุ๊บไปจ้ะเปิ้ลซอยละประมาณไงเด้อออกทางไงกระทั้นไหนโบจังเบิกบ่อนกระทั้นได้ๆเทียบยกเหยียดโยมจ้องถือไงนากะบ้านเพิ่นแต่กระทั้นนั้นถือบ้านแต่บ่ไผผมบุญไงกราวปีมาไผผมบุญไงนี่เหยียดโยมจ้องถือแค่ปรับแค่ประมุ่ยแค่ตะดักวัดนี่วัดนู่นไอ้โลกบ้านกราวตรงกระทั้นนั้นออกเลิกดักขาด บ่อัดลังไหลขาดที่อย่างไรเหยียดโยมถือบ่อนไอ้เสียจังไรกี่บ่อนดับได้ดับได้กลางกลางเรื่องเมียนกลางกับนักด้อย
ពុទ្ធជាម្ចាស់ព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ហាហើយនឹងទ្រង់អនុញ្ញាតទី 2 để dương hàng thật trái chỉ vô, chân bàn thật bọn xe xe chung cá lọt đây khuyên trái khuyên ấy dương thế vô. Cứ cá bị xe bóng xe bay trái chỉ vô rồi bắt bay giang lít lên ách, thua chứ cả thân bàn. Chân bình nhiệt thông thật bà thương bàn cho lùi xe quạt trái vô tùy nà. Đấy bà kênh lô của bụng dây thằng ốc nó rùi giang mách thật bọt đi. Vô thông mà đá tu cả thân là tiến miên xe bóng xe bay trái chỉ vô kìm tiếp bàn mức chỉ tu xe đạch. Chúng này đại bò đại kháng xin xin với chị bát mông và tiêu khăn hồn nơi chán giả priêu với chân năng tu được tốt với chung ấy sắp rộng đẹp dáng ở nhân nhóm nhân iPhone 5 ấy ai cạn với chị bò vài bản thân mà đấy không ạ bồ nhây rừng iPhone 5 ấy mình khuyên rừng mùi nhóm à rừng mùi nâu phi la cả biệt tật muốn miệt cốn cái thư vấn cho bà ra cho nó mê giúp ơi đó là cái thư con ơi chân tốt cô nó tập mô bì vị trình nhà nó cái tình tu là sắp iPhone 5 ấy thôi Âu thì Âu nó một thật tuôn dốt luôn đi dọc sắp là tu với cô nó thầm mạch ấy bạp thả ba và ấy cùng dây cho nên tài giấy nó ọc tu sắp ọc lùi á một tu sắp giống tài giấy nó cứ tì tì mà chẳng giống thì bạp thả ba cùng dây tu sắp nó chẳng ọc lùi sắp là tốt đó cho nó làm trong nó phí lá cô một thật tuôn con thập ba mạnh đấy con xây nó bị chìa nhà ớt dậy đó là tôi đón tiếp của quân xua thầm mạnh con câu nâng ôn ớt ớt dậy tiền của quân chắc là chúng ta xua thầm tỉ ta nít tôi bị chìa nhà mà mình bắt miên này miên đâu đó ngọt lắm bố lôi tôi xua thế đây nó thôi biết cho cái lương tiếp tục tục thật rồi tôi xua đây thầm bong ấy người khát xây nên trâu thức ăn kia giang mách ớt dậy tiền đó là của quân của ta xua cho lương tống bọn sọ của quân bắn bay mặt đầy thạch để thả ôn anh cũng chết tự bầm đất cũng chết giấy côn anh bị bóng thì tôi thôi ca nó vay hào thì bắt bạc khai trơn là lâu tình iPhone 5 ai hỏi anh thả bạc thả cùng ôn giấy là giấy ốc đôi giấy ồ chân nà tôi đọc tiếp nà xuống ôn giấy phải ốc hơi tu sạc nó đổ ồ chân nhiệt nhông cùng chân á ná cổ đi tỷ bí phát đôi vật thốt để thôi chỉ cẩn thận nên tệ sẽ bằng sắp bài trái chỉ bố chúng này bỏ đi khá cao vì nó được chắc tốt chỉ bỏ rồi bá và bằng cẩn thận tỷ bây lô gói chúng nó thay cẩn thận nâng cứ phát đôi ẩm tư cứ bút bỏ để sắp đẹp tư nâng cứ trấu thứ cẩn thận nâng bốn cứ ca đi đang sắp bằng sắp bài trái chỉ bố nâng trấu cắt chế bổng này là bây ta bút thiê thì nhát đây bổng bút chế bởi chắc bóng trông cổng nắp oi bờ bộ thôi bạn trầm trâu hay bị buôn lấy nơi và để khi hạ các nẹt thôi cẩn thận nâng cao bị bẹt bị khung xong này con trăm và xa đi mùi mình đánh nâng hãy cứ bắt miệng của cô nam mùi này cao cầu cẩn thận nâng ba nâng bộ tình nhiệt nhôm thật hè cẩn thận nâng tội ta đi nâu sọc mẹ rừng cẩn nâu sọc nà ấy cao cầu cẩn thận cao bị bỏ xong cứ bắt bắt đánh khát vì bộ con cẩn thận nâng cứ chỉ bắt đây của cốt trong ạng này nhát nâng trong phải nhạt nó phải bánh bọn đặt tay mà bọn đặt tay tiếp nhiệt nhôm trong phương đôi chỉ chun ta chi dây chi chun nhôm mà cha đi cả ngôn lục nền tóc của ai ai bà còn đây cả thân nên cao vì không cũng bắt bà thế nó nhôm thời vì không tao từ lúc ban công trăm vào xa thì mỗi một tay của đôi cực lưu những lúc công trăm mặt đất ai cao không là thân bàn ồ hay lẽ tôi tuôn ban ta bị khóc cao vì nâng cư mật ban đấy tích dây chi tay chi thay tôi tuôn cái thân kia đấy ọt đi xung bay tật mà lục nên nó tật ọt đấy xung bay ta nhôm ấy ọt bạc đôi kia ná play bị con đặt tay và con đặt tay nhôm ai tật tuôn ban hay play tì prắc cứ play đôi ta để xong chừng này ấy nhiệt nhôm nẹ thớ con đặt tay nhiệt nhôm thớ ban con đặt nhôm con đây chừng này cả thân là tiền đi nhiệt nhôm ban hệ đạo vật na lục ban sầm lát cao trung ạ nam mô tự nhiên cả thân ấy và xong để con trăm và sáng lục ban sầm lát nam a để xong trăm và cá nhiệt nhôm con bò để sát lục dây lục tá con nghe con nga để ban hệ cả thân nâng đắc của ban sầm lát a để xong hơi nề chân sờ lốp thì đây móc con đặt tay nhiệt nhôm thớ ban bon ta nẹt thưa chừng này bon cả thân nâng có xong nẹt từ tuôn có ban an để xong prang chừng này nhiệt nhôm nẹt thưa nâng có ban từ tuôn an để xong rập bằng óc sạch tay mộc và nét sông prang mà hạt thề bao kia sa thủ anu thề ra ôm
ហើយនឹងជាសិមាដែលព្រះភិក្ខុសង្ឃចតវិញ្ញាណរំថែរមានសេរីសុស្ដីខ្ញុំញាតិពុទ្ធបរិស័ទបានស្ដាប់អំពីលក្ខណៈពិសេសផ្លែចរបស់កថាធម្មប្រការដែលផ្លែកដោយកាលផ្លែកដោយវត្ថុផ្លែកដោយអំពើ